Do you tell me? Yes. Okay. Tell me. Shade. SHADE. Shade म्हणजे सावली. Act. ACT. Act म्हणजे कायदा. Need. NEED. Need म्हणजे गरज. Father. FATHER. Father म्हणजे वडील. Built. BUILT. Build म्हणजे बांधणे. Place. PLACE. Place म्हणजे स्थान. Touch. TOUCH. Touch म्हणजे स्पर्श. Dry. DRY. Dry म्हणजे कोरडा. New. NEW. New म्हणजे नवीन. Jump. JUMP. Jump म्हणजे उडी. Active. ACTIVE. Active म्हणजे सक्रिय. Light. LIGHT. Light म्हणजे प्रकाश. Dear. DEAR म्हणजे प्रिय. Deep. DEAF. म्हणजे बहिरा. School. SCHOOL. School म्हणजे शाळा. Sea. SCACC म्हणजे समुद्र. Brother. BROTHER. Brother म्हणजे भाऊ. Early. EARLY. Early म्हणजे लवकर. Afternoon. AFTERNOON. Afternoon म्हणजे दुपार. Monkey.